Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an a menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut nees iwwer Vokabelen. An zwar spille mer e Billermix. Da kucke mer eis dat un. Voilà. Wat gesitt der op der Foto? Also hei hutt der 9 kleng Fotoen an dann äntwere mer. Op der Foto gesinn ech ha, Punkt 1, dat ass hei Nummer 1. A wann ech hei op déi Këscht klicken, da gesitt der, kritt der eng Rei Optiounen an dat hei sinn natierlech 3 Blummen. Op der Foto eent gesinn ech 3 Blummen. Dann op der Foto zwee. Op der Foto gesinn ech eng grouss Schwämm. Voilà. Manch bësse méi grouss sou. Dann den 3. Wat ass dat? Oh, ganz schéin. E flott Buedzëmmer. Buedzëmmer ass äh, sächlech. E flott Buedzëmmer. Nummer 4. Op der Foto gesinn ech e Stull aus Holz. E Stull aus Holz. 5. Gesinn ech e grousse Kuerf, männlech, den N fält virum K ewech. 6, Op der Foto Nummer 6 gesinn ech, tututututu, wou bass de, e praktesche Locher. Den CH, dee gëtt ch ausgeschwat hannert dem O. E praktesche Locher, dat ass männlech. 7, Op der Foto gesinn ech, wou bass de, wou bass de, eng grouss Täscheluucht. Do hutt der erëm den CH, gell? Dee gëtt ch ausgeschwat. Eng grouss Täscheluucht oder eng grouss Täschelut, déi zwee si méiglech. An dann de Punkt Nummer 8. Op der Foto gesinn ech e klengen Taschenrechner. Do gëtt den CH ch ausgeschwat, gell? Taschenrechner. E gëtt just CH gëtt just ch ausgeschwat hannert o, Woch, oder hei Locher, hannert u, Täscheluucht. An da ass nach een. Hannert dem A, kachen. Mee soss gëtt en normalerweis ch ausgeschwat. Taschenrechner. E klengen Taschenrechner. An den 9, dee leschten. Op der Foto gesinn ech Handschellen. Dat ass e Pluriel. 10, Ech gesi soss näischt, soss, sinon, otherwise, I don't see anything, sinon je vois rien, je, voilà, je vois rien d'autre. Jo, also déi Fotoen hei, déi hunn ech deelweis op der Internetsäit oli.lu, oli.lu fonnt an natierlech och mat Google Images. Méi sou Exercicer fannt der op menger Internetsäit exercice.lu, am Singulier exercice.lu, an d'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ah, mir mussen se nach verbesseren, ass hei ënne riets de bloe Punkt, dat ass e bloe Knäppchen, da klicken ech mol op deen. Wonnerbar, alles richteg, ass dat net schéin? Wann der elo e Feeler gemaach hätt, zum Beispill hei Nummer eent hätt ech geschriwwen e flott Buedzëmmer an dann hätt ech et verbessere gelooss, dann hätt e gesot, hey kuck, rout, dat ass falsch, et sinn natierlech 3 Blummen. Wonnerbar, alles richteg. An dat war et och schonn nees. Da ginn ech erëm zeréck a mäin Haaptmenü. Hei sinn ech. An da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen. Also exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op YouTube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, dat sinn d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch an. D'Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Ech soen Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Au revoir.